Чекхбала гергабала нах, сийлахь Рамадан бу. Веза сийлахьчу Дала вайн къинош дохко довла, дуккха дика хӀуманаш дан, царах ял хила аьтто бина бутт бу хӀара. Нохчийн Республикан хьалхарчу президент, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цӀарах йолчу юкъараллин фондо шун марха даста чукхайкхийна, фондо дечу дуккха дикачу гӀуллакхашна, догӀучу сагӀашна юкъахь ду бусалба нахе марха дасийтар, мел баккхар. Цундела хӀара еза буьйсанаш а ларйина, шу дог хьостуш, иштта вовшахтоьхна болх бу хӀара дӀахьуш берг. Хьоме вежарий, йижарий, шу пурбанца дош ала схьакхойкху Соьлжа-ГӀалин мэрига Кадыров Хас-Мухьаммад Шахмамедовичиг. Суьрдакхула массерий, Дала тӀаьхье беркате йойла, марханаш Дала къобалдойла массерий. ТӀаккха аша беш болу болх вай даим хьаха бу, хьахо безаш бу. Вай гӀала цӀена латтош, дийнахь, буьйсанна догӀуш дохк хилчий, ло хилчий, муьлхха погода хилчий, ара а девлла къахьоьгуш ду шу. Аша беш болу болх уггар хьалха вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина Дала дукха вахойла, гуш, цунна терго еш, даим шуьга маршалла олуш, шуна оьшучунна хьажа олуш ду шуна. Дала мукъалахь кхидӀа вай гӀала хазъеш, кхин кхиамашкахь сов долуш, ирсе даха а дехаш, хьалхаваьлла вай паччахь а волуш, цунна тӀаьхьахӀиттина иштта вай нохчийн къам долуш дехар ду вай. Тахана еза буьйса а йолу дера, вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна цӀарах йолчу фондо шуна массарна а по 100 тысяч рублей ахча даийтина. Суна вай массерий цӀарах, тӀаккха фондан куьйгалхо йолу Аймани-Хьаьжина, вай мехкан да волу Рамзани-Хьаьжина Дела реза хуьлда ала, Дала диканца, ялсаманица бекхам бойла царна. Дала шу кхиамашкахь кхин сов догӀуш, ирсе даха а дехаш, тӀаьхье беркате а хуьлуш Дала дукха дахадойла шу. ХӀора дийнахь вовшахтеттар ца нислахь, тахана къаьсттина безачу мархийн баттахь хӀара хаза де вайна Дала даийтина волу Далла хастам бо-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тахана санна хаза денош хӀора дийнахь дахкийла вайна. Дала дукха дахадойла шу. يا نعم أبطال قومي، فرقد قرير الجفون، يا حبيب العيون، واهنأ بروض وحور، يا نعم أبطال قومي، يا داحر. Рамзан, Дела реза хуьлда, тхо дага а даьхкина, тхан гӀуллакхе хьаьжна а, дагадаьхкарна а. И Делан элча реза хуьлда шуна, тахана доккха совгӀат ду хӀара хаза нехан санна. Рамзан Ахматович, Дала къобал сагӀа дойла, тахана чӀогӀа хазахетар хилла тхуна, йина йолу аша внимание, тхан еш йолу тергало, тхо ледар ца дуьту аша. Тхайн ма хуьлу хӀара гӀала къаго гӀерташ, хӀара цӀано гӀерташ, къахьоьгуш дохкуш ду Дала мукъалахь. Тахана тхо кхуза кхайкхина чӀогӀа хаза а хета, самукъа а даьлла, кхаба марханаш массо а бусалба стеган къобалдойла, кхаба даста могушалла а лойла массарна а везан Дела. Тхо чӀогӀа лара а лору вай паччахьо. Гуттара а поощрять до, сих-сиха дог оьцу, тхан болх бан дог до. Дела реза хуьлда шу, тхо дага а даьхкина даим. ХӀокху безачу мархийн баттахь Рамзанна, тӀемайнина Дела реза хуьлда. Тхо чӀогӀа самукъа даьлла тхо, Дела реза хуьлда. جزاك الله خيرا عن بني الشيشان، أوقفت فيها الحروب يا رافع العمران، يا أحمد الحاجي، يا أحمد الحاجي.